Ku tak daho dahasian gok dami rohaku labok ni hatam sadala tu dengan ni basam pamago arsaku gabe tanah puro haki dia karang sabu Juho sudah hahurang aku Mabain margogoau Jala taruliau Mamolus moluku Ai dorma aharo Di bahiko tuau Patalu diriku Bantar pangan rohaki Holang marnida rupami Mara bunga-bunga holoki Iko kororong aku madua Iko kororong aku maduma Pangido aku Tuhonang Tuhanku ditangiaku Dunga penaro duau hasian Ia magabe nang sogabe pehaduan Hokopoku jujungoku holoku hodoho di moluku Molo tu marhelu pebo himi haduan Marang sapu basi maju juni hasian Dan namu baulim di mataku Hosumurung di rohaku Ima janjiku Ai dorma aharo di baheko tua Sejubu markang yang kita Tapasara ruat markang yang mahika Upuji hami mahwali jahuba debata amanami Ala diringkan di basabdo asini roham napatumuhami Buli hami Tuhan pumudi dongani ingananon namar hula namar enakun Namar guru namar dua sahuda namar edale Sikok do kerajaan hula-hula nami Tuhan Dia kasakap do rencana nami Tuhan Dirus kita nami dohot raja ni hula-hula nami Raja itu kasih mamura manang raja imanan Dina satu kinari Tuhan nani mudur honor nami anak dohot guru ni huriang Majalo pasok-pasok waktu masari Dios ya tomo-tomo ni huriang marhite-hite na posona Alami jumolo mahami Tuhan mamulon na sarapang mahami Nung ngarali Tuhan dia lupan nami pasok-pasok ka jumolo Ang dia tau pamalapang kuko na baru diganong pamatang nami Atau masih maruhak di hami Tuhan Jumolo mahami mahasi siya nasa dosa namin amudangi Asado ko nita mahami at jalo asido holong ni rohang Jalo matuhatang yang supaya lele namin Mga sawang Kristus Jesus Tuhan namin Martangiak kami tujulong Amin Jadi semua ni makaraja namin Pembardia ka dos kita hita pasti para marata Dinang bari di lupa si panganong naso sabi Idong natutua sa sititi si kompao dong las di rumah Uliso sa dia karaja namin Ilas naman naman para sa uli ko Mata di bata naman ko Hepas hindi basura Marto ba kang may takaraja namin Baik kamu si panganong Nilang tanawa dulu
Jadi tersono mah ngeroha persotik na mga tulon duksit tulian non perjulang bajura tarot kamu bukan mana mana kami baru saya tengok nasida ala dengar dari ala stop bondo. Ibadah Jehovah amanami nahu tanda kami jalan nahu puji kami marhite Yesus Kristus Tuhan nami Guk mauliate lo di pasar nasaroha nami di sude asi lot polok di roham naung puja rohami naung hupang kilalok kami galuh parsada-sada di tikyope ale Tuhan nami di nama tubuh kami inalau pawar atom manang mangulurwan anak do buru di guriam ima dinalahu manjalo pasu-pasu pardo masaribeo say homa na palumuhon say homa kamo masu-masu yanak ni huriami asa tutu si tutu pardo masaribeo nasida na diraut ni holo opya ni Tuhan pagurhak mahami di bagasan tangan pakaramutiong say jalo ului ma ilik-ilik nami mengasahon anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Pamasuk-masuk model A halaman na papituhon. Model A halaman na papituhon. Hiti-hiti gawar ni kebataan. Gawar nyanak na Tuhan Yesus Kristus. Gawar nito di perbadian na tu mau palangit dohot tanoon. Betahamu tarapot tong mancahoba. Ito lupang mapartano batuan ni hatwauta. Ay tribul do Jehovah. Jalatama si tutu pujiyo. Ibana mamasuk-masuk akan nama kabiar Jehovah. Akan nama met dohot nama godang. Ale de bata. Asih maruhang kami jala pasu-pasu kami. Martua maganup nama kabiari Jehovah, nama perangi dia ke dalam lain. Dusun hau nama perpuilu yang bocor mam di bagasan akabilu di jauh. Dusun hau tunas akah hau citun, dot akanakmu kemaliang di jauh. Hai pasu-pasun ni Jehovah maho sia-sia. Asa pai domu hina dingan di Jerusalem ganuh hari. Saleh ko maho. Jadi ikun domu mahukum tubungi anakmu. Asunan masombo tubang sodi di mata martani yang mahu. Ale Tuhan di mata aman amin na di banotik jam. Hodo na mengaturhon pardongan sari biyon. Di ida horo dengan namion mersakap nai marbatas jalana roh nasida mangido pasu-pasuna atau saya tatap mana sida di bagasan asin roham pasu-pasu jalana moti mana sida marhite-hite pakah longin rajai mana sida marhite-hite toti perbadia asa mamukah jala marujung di bagasan dame pak dongan sari peon nasida tangi hon matang yang namion alam nyasi dohot holong di roham. Amin.
Sumasuon Jono Hutagalung Dok Renita Marito Manalu. Efesus 4 ayat 2. Songonoma di dok Tuhan. Hendaklah kamu selalu rendah hati, lemah lembut dan sabar. Tunjukkanlah kasihmu dalam saling membantu. Demikian firman Tuhan. Ada sebuah buku yang dituliskan seorang teolog yang terkenal, Paul Tillich. Mekdo buku paling kisaran 12 halaman. Alai nang pemet buku pangotakna bagi yang membaca sangat luas. Bukan hanya kepada terdok orang percaya bagi Kristus, tetapi setiap orang yang mau membaca tulisan beliau juga akan tergugah hatinya bagaimana kita memahami, beriman dalam korelasi kehidupan kita yang tidak bisa dan tidak mungkin kita hidup tanpa yang namanya budaya adat. Selalu rendah hati, lemah lembut dan sabar. Tunjukkanlah kasih dalam saling membantu. Ketika ini firman Tuhan diperhadapkan dengan buku yang dituliskan oleh beliau Paul Tillich, dapat kita pahami bagaimana bergereja, bagaimana berumah tangga, bagaimana bermasyarakat, mana maradat. Itu semuanya saling bergantung. Dan sangat penting penekanannya adalah demikian. Iman itu adalah pemberian Tuhan. Imane rumah tangga ini pardonga sarebe munon pasu-pasu di debata. Itu kemarin khotbah Pak Pendeta pas namar tukul. Na pinadu mu di debata do kamu. Pasu-pasu di debata. Imanilah itu. Agar rumah tangga itu operasional, agar iman yang kita imani rumah tangga ini rokap on bekerja, haruslah dihayati, haruslah ditunjukkan bertumbuh dan berkembang sebagai pemberian Allah. Allah itu hubungan yang bermasyarakat dan bergereja, baik masyarakat para anak si Jono nanti Tionghoa, hubungan bermasyarakat pada saat ini Serenita yang namanya bergereja, itu tidak mungkin kita salahkan, saling menuding tangrikok maradat saya mahulan nama kuria, mana sebaliknya unai campur-campuri adat tuhuria tanggui somani. Situasi nama kuria itu sama-sama menjadi solusi dalam setiap pergumulan rumah tangga atas berbagai macam pergumulan hidup kita. Kuido ditinjau dari adat, kuido ditinjau dari kuria, artinya adat dan kuria mempunyai tugas bagian jawab solusi atas pergumulan hidup kita. Apa yang kita sibuk persoalan kita, mulai masalah urusan makan sampai kepada urusan hati tidak enak, kompleks permasalahan. Dan saya orang dia mesti makite kuliah, kalau itu dari sana rumah kita tradisi budaya ini. Dan saya orang dia mesti makite tradisi budaya. Kalau urusan lang saya makite persiaw part beliau dari melalui apa ngeri. Nama kuliah, doa temakan, jumpa mama saling melengkapi. Demikianlah perjalanan keluarga ini. Dinamik of faith. Dinamika iman percaya. Bukan berarti dengan peristiwa ini jadi ajaran di
di bata totong mahula di tengah-tengah keberagaman kita. Dan inilah yang disampaikan Efesus, bagaimana dia memesankan hendaknya kamu selalu rendah hati, lemah lembut dan sabar. Tunjukkanlah kasihmu dalam hal yang saling membantu. Patuduhono me ala nang kaboto mangulahon natinggan ala nang gokta jaro siat di bata dungi tamatu pame ay tumagod do dan binoto manangkahan daripada hitong ngay boto alayak jumlahon ay jamila 2 minggu na sabu tumagod do sa dapat niba daripada lengkap alay masuk dua pinaroko ini tumagod do dan marpingol mas pareo oras sadar alay bawa tujuh daripada lengkap alay dua pinaroko. Kita sudah melihat peristiwa itu dan kita telah mengetahui peristiwa ini. Tunjukkanlah kasih, salinglah rendah hati, salinglah sabar mengacu, dan bertolong soalnya tak pikiri bahasa orang patah. Harusnya konon bukan ingat apa konsiderasi mereka seperti apa bahaya dasar. Ikut sono berpatu berguna. Tunggalah, mata mo malaki sa dia pagpapina. Alam ini, jumpang ma ni Apostol Paulus kepada Efesus untuk saling menahan. Karena memang tujuan dari rumah tangga, tujuan dari rumah tangga yang dibentuk Allah itu bagai berkat bagi rumah tangga itu sebagai berkat menembus suku bangsa sebagai saluran berkat lewat pewartaan firman Tuhan yang kami dengar pagi ini. Kami dapat melihat dan menyimpulkan di dalam hati kami bahwasanya Tuhan senantiasa bekerja melebihi batas pemikiran kami. Tuhan senantiasa bekerja dimanapun. Tuhan biarlah lewat acara kuliah dan acara adat yang akan kami laksanakan pada kesempatan ini sama-sama menjadi bagian solusi dalam dinamika pergumulan rumah tangga. Ada banyak pergumulan rumah tangga. Biarlah ini menjadikan kami semakin dewasa dan semakin menjaga kekudusan rumah tangga. Dalam Kristus Yesus kami berdoa. Amin. Pinasaan nabi ke dukungan Quran tadi. Tujuh
kamu ada kana pinar hamal di bata ditahiro kamu na don main neng merbagas aledang tamala Kristen merbagas songon naso tumanda di bata atong tangyo kamu majolo hata ni di bata taring turuh di pardongan sariben halak Kristen. Jadi ditopa di bata majol mai tumiru rupana ditiriho di bata lahu manok pa ibana bahwa dohok boru-boru nasida ditopa dung ditopa di bata jol mai didok ibana mah dang dengan sasada bawai pucung kubahen madi ibana sada boru-boru bangurupi di ibana bahen akutna alai siang mulani dobe di hatotok panai bawa doh boru-boru nasida di bahen alan ini tadi konon dibawa do amana doh tinana patok pon dirina tunan yulina naga bisada daging do nasida na duai asadada be dua nasida tung sada daging do akut ni di dok Tuhan Yesus ganu na paulakon nan yulina iya soalan ni namar mainan na palaku posado pangalak donang nama buat nasirangi atau na pinadomu ni debata dan jadi siraman di colok songon didok debata tu bawai hamu ke bawah haholongi hamu ma parti hutamu nabe songon Kristus nama kaholongi hurie jalan mangaleho dirina humok kopsa unang muruk kamu dopak nasida ikon marrohamu madongani nasida sangat baik kamu nasida songot dongan panian di hanguluan nasora sudah dungi songon dohata ni debata tuaka boru-borui joloya ka parapuang mabawa nabi songon pangaloyna di Tuhani ay bawaido ulu ni partihutana songon Kristus ulu ni hure ikon motor, porma, toma, mardongan halap pohon do hademahon ni toti parangi ni boru-borui idun harga dijolo ni debata dohok dijolo ni jolma atau sungunakan maparangon hata ni debata maham sumulukun para sinuroha dohot kabasaro dohot kaserepun ni roha maham masih paunganiam mahamu dohot marsia-sia-sia salut riting ni roha muruk rimas banong gahio dohot pangicahio ni dauma siang kamu alai digijong ni saluk nai marsira holong amamu aido rahut-rahut nasun tingkat dungi dame nasihat di mata imana mangarajai di bagasan rohamuna jala saluhuk na nabi nahimuna marhiti-hiti hata manang papahena totong may marhiti-hiti kuar ni Tuhan Yesus asa ibana mangarajai rohamuna dohot ulamuna atau nunga dibagi kamu hata ni dibatataring turuhut pardongan sari peoni nama nukum maawan jumolo diho ale panguli si Jono olo doho maka jungjoko dijolo ni dibata na boto saluhut do dijolo ni kadongan na pumudiso na di pangido rohamdo si Renita Marito Manalu na niririt mo gabe dunganmu saribe olo doho makaholong ibana siyan nasa roha dohot mangulahon siyan nasa gugong hut maparangihan parangin na badia rap dohot ibana na olo doho mga juaju dohot hagalyon na tung surah humurang parangina jalan na sotupa paulahomo manang tadi konomu ibana paima disirang kamatea kam subut molo nang sadaro ham mangoloy salu nei dogma olo namanukum maaon waeng do iho ale inang Renita Marito Manalu niririt ni si Jono on bahen dunganmu saribe naolo doho makajungjongkot di jolo ni debatano boto saluhut doho di jolo ni dongan na pumudi som na di pangido hamdo si Jono on gabe sinodukmu
Olo dohoma kaholong ibana siya nasa roham. Doh magpangalahon at ture maradapon ibana. Doh magparangihon parangin na badia. Pabua halak kristek ko. Jalan na sotu pa may lolo ko. Manang tadi konong mo ibana. Pai madisirang hamatian kamu sugod. Molo nauk sadaro ham manguloy sanu nai dokma olo. Atong masilaw tangas siyamu maham pabohok ni padamu na. Naposo ni debata doa nombok kata na Tuhan mu madong. Na pinadomu ni debata dan jadi serang di colma. Amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama. Disondokkan Tuhan debatama bohina Tuhan jala asin marohana midaham. Didopakkan Tuhan debatama bohina Tuhan jala dipasorong ma damenang tuton imu. Amin. Omah cendramata sekuriata Alkitab jaha mumak di patong asal pemuna muna kola disifat dalam Maria kopi jaha masa teguh hampir semuna jalan di batama masuk patong asal pemuna. Didok Tuhan Yesus di Matius 7 ayat 24 sarode 27 asa na ubigi hataki jala di ulahon si patu dosa metu halak na marroha na paulihon bagasna di atas batu mama. Alai na ubege hataki hapedang di ulang. I masih patu dosa tu halak na oto na paulihon bagasna di atas rehin. Atau rat mahita mangiduhun di taniang ale yang mana? Ale yang mana? Saya kembali akuat. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus. Doa tolong ni rohani di bataan. Doa persauran itu di porbadia ma. Nama tungani hamu saluhukna. Amin. Dihaposo
hot maho di hatuao sararion macaro pasu-pasu sia Tuhani di garejai borhat maho boru borhat maho boru rapotani aki siana dua gabesada hamu boru tuhe laki tunggur hamu marna tuai borhat maho boru borhat maho boru rapot helaki tubuh malaklah tubuh sikoru tubuh anak-anak kamu tubuhan boru nasanap cara mertua di jolotan di joloni Tuhan gabe maho gabe maho gabe maho rapor helaki siana dua gabesada hamu boru tuhe laki tunggur hamu marna tuai borhat maho boru borhat maho boru rapot helaki tubuh malaklah tubuh sikoru tubuh anak-anak kamu tubuhan boru nasanap cara mertua di jolotan di joloni Tuhan gabe maho gabe maho gabe maho rapot helaki gabe maho gabe maho gabe maho rapot helaki
ngasada holong nang holoki dua roha nungano di padong Tuhani Horaba dongaku gawe dongan metel dongan susah kurang beita marsina sarela di tanah
ini ubay. Buat kamu. Sama ni mani tak. Ito mo kami ma. Dongat tubo namin, paparin po namin tugas si Amora. Puro no pere, dohon dongas sa huta, nahutak kami marhite, pamoruon ni Manalo. Bendang ma, kodang ng partisi. Oras mali na katuloy. boleh kami mah praktikin tolongan. Boleh mah, iya doa sa buhay namin, sulo namin. Kepada kami
doa sahuda akalage muslim hanya itu itu ada orang sahabat akahan menarikan Tuhan ini tanpa doa sahuda akalage arohan yang mengimatiki salah satu pagarung gua sudah bima salah kita mau kata sulima ada pada kami dalam pasangan tahun aso masih balik kita teman rasul kita saluna di haguna doa namin nama kasutun lawan pembantu ada sifat pemilu suhu doakan suhu doakan sandur doakan sandur doakan angin mau lebih hamu lain masuk jauh hamu hami tahan imana iman ila parta beda bersama orang iman ila serata ila menjaga pasal-pasal tugas sama urutan data siang buge alami rohaben bersekitio bahwa kami mah menurut kauna ima horas piu horas kaki horas sini dulu asa soal kata yang itu teman-teman asapir maboki awal membaca doa firman betul kita anak teman tunggu doa teman sama tujuan dan nyawat maka pajai teman untuk semua ini nabu kita kami kalau menurut kauna kiranya yang orang kami doa naik masuk kata yang tua-tua asal habang yang malam sobat dua lagi di bawah orang sami orang guna namanya tonton harus sama betul siapa di mana boleh ada yang di Tuhan Kolako dohasian sinolong ning mata